Moien alleguer. D'Asbl Blëtz begréisst haut zu Beetebuerg hir grouss däitsch Schwester, déi Stiftung Deutsche Schlaganfallhilfe, déi hiren 30. Gebuertsdag feiert. Sidd all häerzlech wëllkomm an erlaabt mir, aus Respekt zu eise Gäscht, dëse Message och zum Deel op Däitsch ze halen. Die Blëtz Asbl in Luxemburg feiert ihr zehnjähriges Bestehen. Zehn Jahre Einsatz gegen den Schlaganfall. Zehn Jahre Aufklärung der Öffentlichkeit über die grundlegende Bedeutung der Früherkennung. Zehn Jahre Hilfe für Menschen, die einen Schlaganfall erlitten haben. Zehn Jahre Unterstützung für ihre Familien und Angehörigen durch das Angebot von neuropsychologischer Beratung. Zehn Jahre Aufklärungsarbeit, um für die Integration der Patienten in die Gesellschaft zu sorgen und ihnen das Leben zu erleichtern. 10 Joer aussergewéinlech Aarbecht, gefouert vun der Presidentin, der Madame Chantal Keller, hirem Team vum Ambassadeuren, de Membere vun hirem wëssenschaftleche Comité an all de Supporter. Zehn Jahre sind eine sehr lange Zeit bei einer Erkrankung, bei deren Behandlung jede Minute zählt, wenn der Patient eine bildgebende Untersuchung durchlaufen muss, bevor er innerhalb von drei Stunden nach der Auftreten von der Symptomen behandelt werden soll. Aber zehn Jahre sind eine kurze Zeit, um eine Bevölkerung über die Risiken von Schlaganfällen aufzuklären. Es ist eine kurze Zeit, um Präventionsmaßnahmen umzusetzen, die Opfer und ihre Familien zu begleiten. Denn jeden Tag erleiden im Großherzogtum vier Menschen einen Schlaganfall. Nein, es passiert nicht nur den anderen. 10 Joer sinn e gudde Moment fir Iech all Merci zu soen. Merci fir de Wee, dee mir schonn gemaach hunn. Merci fir Äre permanenten Engagement an fir d'Weiderféiere vun der Aktioun. Merci un d'Letzebuerger fir Är Generositéit. À vous, Madame Keller, à vous toutes et tous, à Blëtz asbl, je vous souhaite et je nous souhaite un très joyeux anniversaire.